Tapu pea mo e ʻafifio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua. Tapu atu ki he fanga mokopuna ʻo houʻeiki. Tapu kia Haʻa Tauifonua. Pea kole ke u tapu heni ki he tangataʻeiki faifekau, Faifekau Stephen Fineʻi Teaupa, mo Haʻa Fakaʻolunga Tonga. Tapu ki he ngaahi laumālie kotoa pē ʻoku angamaheni he toutou meʻa mai ke tau kau fakataha he polokalama angamaheni ʻa e Siasi ʻAhofitu, teuteu atu ki he hāʻele ʻangaua ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ko ia ʻoku ʻiloa ko e polokalama ako lēsoni faka-Sāpate, pe ko e ako folofola fakauike. Pea kole ke u hūfanga atu ʻo fakamalumalu atu he tala fakatapu kakato ʻa e lotu pea mo e fonua. Kae ʻatā ke u fakafofongaʻi atu e faifekau pea mo e ʻeletā taki ʻo Four Winds ʻa e talitali lelei pea mo e talitali loto māfana ki he ngaahi laumālie kotoa pē ʻoku meʻa mai pea mei he ope, mei ha tapa pē ʻo e kolope, ki he ako lēsoni mo e folofola ʻe tākiekina kitautolu he lēsoni nima ʻo e kuata ko eni. Pea ʻoku ou tui ʻoku lau hotau ngaahi tāpuaki, ko e fakakoloa ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻatautolu he uike kotoa pē. Kimuʻa ke tau hoko atu ki heʻetau lēsoni, maʻu e faingamālie ko eni ke talitali lelei e ongo tataki, Faifekau Fineʻi Teaupa, kae ʻumaʻā ʻEletā Lauhingoa Makafana. Fakamālō atu hoʻo tuku taimi ke tau kau fakataha ʻi hono vahevahe e lēsoni ke fai ʻaki e tākiekina kau fanongo. Fakamolemole pē Lauhingoa, taki muʻomuʻa kitautolu ʻaki haʻatau lotu, ka tau toki hoko atu. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻa e ʻAfiona. ʻE ʻOtua lahi pea pule aoniu ʻa e ʻAfiona he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. ʻI mui ke mau fakatau folofola ki hoʻo ʻAfio, ʻoku ke tokaʻafioʻi ʻa e anga ʻemau fakakaukau. ʻOku mau fakafetaʻi pē ʻEiki ʻemau ʻilo fakapapau ʻoku hulu pea lahi ʻānoa hoʻo ʻofa pea mo hoʻo kelesi. Makatuʻunga ai ʻemau kau fakataha he houa ko eni, ke fai ʻa hono fakafofongaʻi ʻa hoʻo folofola, fai ʻa hono vahevahe kiate kinautolu ʻoku nau mamata mai. Lotua fakaafeʻi ho Laumālie Māʻoniʻoni ke hāʻele muʻa, hoko pē ia ko e faiako. Pea ke ne tākiekina pē ʻa kimautolu, ko e hā e ngaahi fakakaukau te mau felingiʻaki pē pea mo hoʻo folofola, ke hoko ia ko ha tāpuaki ki he kāinga fanongo. Tāpuekina e Faifekau Pelikani ʻEsau pea mo e tataki ʻoku fai, pea ki he Faifekau Fineʻi Teaupa, ʻi he ngaahi vahevahe mo e ngaahi fepōtalanoaʻaki te mau fai. Pea tāpuekina ʻa kinautolu ʻEiki ʻoku nau fanongo, hoko e folofola ʻo e ʻaho ko eni, fakatoukatea e tūtuuʻi pea mo e tānaki. Fakamolemole ʻa ʻemau ngaahi tōnounou, ʻa e tali e lotu mo e hū ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito ʻEletā e tataki kitautolu ʻaki ʻa e lotu, pea ko ʻeku tui ia ʻe tokonia kitautolu he Laumālie ʻi he fakahoko ʻo e tākiekina e lēsoni ko eni. Ko e tau aʻu mai eni lēsoni nima. Pea ko e fononga mālie ʻoku tau fai he lēsoni kuata ko eni, ʻoku fakakaveinga ʻi he ʻahiʻahi vela pea mo Kalaisi. Naʻa tau hiki mei he lēsoni ki he lēsoni. Pea ʻoku ou laveʻi pē ʻe Faifekau kae ʻumaʻā ʻEletā, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ʻoku manatua, ʻe ʻaonga lahi ke fakamanatua, koeʻuhi ko ʻetau hiki ko ē mei he lēsoni fā ki he lēsoni nima. Ko ia ai he faingamālie ko eni, ʻoatu pē ke mo vahevahe mai muʻa ha ngaahi meʻa ʻoku mo manatu mahuʻinga ki ai, mei he ngaahi lēsoni kuo tau situʻa mei ai, ka tau toki hoko atu ki heʻetau ako. Tau kamata mei Faifekau, ka toki hoko atu ki he Mālō ʻaupito Faifekau, pea tuku ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa pē, ne kamata ʻaki ʻa e polokalama. ʻE ʻatā muʻa ke u fakahoko atu ʻa e fatongia ʻo e ʻaho ko eni, pea ko e lēsoni kuo tau situʻa mei ai, ʻoku ou toʻo mei ai ha lēsoni pea mei he talanoa ʻo e kau tāupoʻou. ʻI ai foki e kau tāupoʻou poto, pea mo e kau tāupoʻou vale. Pea ko kinautolu e kau tāupoʻou poto naʻa nau fonu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa ia naʻe fonu ʻenau lolo. Pea pehē, ʻi he taimi naʻa nau fonu ai ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, naʻe liliu ai ʻa e moʻui ki he ʻulungaanga fakae-Kalaisi, pea ko e ʻulungaanga ia ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e ʻulungaanga ko eni ʻoku ʻikai lava ia ke kole pe foaki ki ha tokotaha. Pea ʻoku mahino pē mei he talanoa ko eni, ko e ʻulungaanga ko eni ʻoku maʻu ia ʻi he feohi vāofi pē pea mo e ʻEiki. Ko e kau tāupoʻou vale naʻa nau kole ha lolo pea mei he kau tāupoʻou poto. Ka naʻe ʻikai malava ia, he ʻoku ʻikai malava ke vahevahe ʻa e ʻulungaanga ia, he ko e ʻulungaanga fakae-Kalaisi, ʻoku maʻu pē ia he feohi pea mo Kalaisi. ʻOku ou tui pē ko e meʻa pē ʻoku ou toʻo mai mei he lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi. Kole ke u hūfanga atu pē ʻi he fakatapu kuo kamata ʻaki ʻe he faifekau ʻa e ako folofola ʻi he ʻaho ni, kau hūfanga atu ai kae fai ha vahevahe pea mei he lēsoni pē ʻo e uike kuo ʻosi, ʻoku kei manatu ki ai pea ʻoku ou mālieʻia he fakakaukau. Ko e uike kuo ʻosi foki naʻe fā ʻa e theme ko ē naʻe ʻomai he lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi. Pea ko e theme hono fika fā, ʻoku ou mālieʻia he fakakaukau naʻe ʻomai, ko e fakatonuhiaʻi pea mo e fakamatuʻotuʻa, heʻikai ke maʻu ia ʻi he individual in isolation. Heʻikai ke maʻu ia ʻi he nofo tokotaha pē au ʻi ʻapi, pe ʻikai ke u toe ʻalu ki he lotu. Ka ʻe maʻu ia ʻi heʻetau feohi ko e siasi, pe ko e feohi ko e community. Pea naʻe fakaʻosi e lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi ʻe Paula ki he kakai ʻEfesō, kāinga ʻEfesō, ʻene tohi ʻo talaange kiate kinautolu, ko Kalaisi ko e ʻulu ʻo e siasi. Pea ko hono toe leva, ko koe ia pea mo au. Tautolu ko e ngaahi kupu, ko tautolu tau hanga ʻo faʻu e siasi. And for that we need each other. Foaki mai he ʻEiki e ngaahi talēniti kehekehe, ʻomai e ngaahi foaki fakalaumālie kehekehe. Pea hoko ai tautolu ko e kau fakafofonga, ko e kau ngāue, ko e kau ʻamipasitoa ʻa e ʻOtua ʻi hono sino hā mai ko e siasi. Ko e fakahoʻata ko ē siasi, pe ko e lelei ko ē siasi, fakatefito pē ʻia koe pea mo au. Ko e ʻikai ko ē ke hā lelei e siasi ki tuʻa ki he vakai mai ʻa e niʻihi kehe, ʻo fakatefito pē ʻia koe pea mo au. Pea ko kitautolu eni kuo ui ko e kāingalotu pe ko e ʻomai ʻo faʻu e siasi hono hā mai ʻEiki, ko e ʻOtua ko e ʻulu, kuo hanga he ngaahi faingataʻa ʻoku tau fou pe ko e ʻahiʻahi tau fou ai, ʻo haka kitautolu ke tau matuʻotuʻa feʻunga, pea tau hā atu ko e koula haohaoa. ʻO ʻikai ngata ai, ka ʻoku tau hanga fakahoʻata atu ʻa e ʻīmisi ʻo e ʻOtua ʻi heʻetau moʻui mo e anga ʻo ʻetau fakafeangai. Ke sio mai e niʻihi kehe, ko e siasi eni ʻo e ʻEiki. Ko e ʻeletā ko ē, ko Kalaisi ʻoku hā mai ai. Ko e faifekau ko ē, ko e ʻīmisi ʻo e ʻOtua, pe ko e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua ʻoku hā mai. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia kiate au e fakakaukau ʻo e uike kuo ʻosi. Ko Sīsū ko e ʻulu. That's it. Toenga leva e konga ki lalo e sino, ko koe ia pea mo au pea ʻoku mahuʻinga ʻetau fakafeangai ki he niʻihi kehe. Mālō faifekau. Mālō ʻaupito e ongo tangata ʻa e tākiekina mai ʻo e fakamanatu mei he lēsoni kuo tau situʻa pea mei ai. He ko e makatuʻunga ia ʻo e hiki mei he sitepu ʻo e fā ki hono nima. Ko e kaveinga ko ē lēsoni hono nima ʻoku pehē he lea faka-Pilitānia, extreme heat. Ko e kiʻi faka-Tonga vaivai ke u pehē ni, ko e vevela taupotu taha. ʻOku ʻikai ko e vela, ko e vevela. ʻI he anga ʻo e fakakaukau, ʻo fakatatau pea mo e lēsoni ʻo e kuata ko eni ʻi he ʻahiʻahi vela ʻoku tau fehangahangai mo ia ko e siasi pe ko e fānau ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e talanoa mālie te tau fakahoko ʻi he uike ni. Tautefito ki he tākiekina te mo fai, ʻo fakatatau pea mo e tākiekina ko ē lēsoni hono nima. Ko e veesi tefito ʻoku ʻasi he tohi ʻa ʻĪsaia 53 mo e veesi 10, pehē ni hono lau. Ka naʻe finangalo ʻa Sihova ke fakavolu ia. Kuo ne tuku kiate ia ʻa e mamahi, ʻo ka ke ngaohi hono laumālie ko e feilaulau, koeʻuhi ko e hia. Te ne mamata ki hono hako, te ne fakatolotolonga hono ngaahi ʻaho, pea ko e finangalo ʻo Sihova ʻe monūʻia ia ʻi hono nima. Ko ʻeku fakakaukau ko ē ki he tākiekina ʻe fai he lēsoni ko ē ʻo e uike ni. ʻOku ne ʻomai e fakakaukau, ʻoku neongo ʻa e mamahi ʻo e vevela, ʻo e faingataʻa mo e ʻahiʻahi ʻoku ʻamanaki ke tau fepaki mo ia, tau fakaʻuta ange ki he mamahi mo e vela ʻo e faingataʻa naʻe fepaki pea mo e ʻAlo ʻo e ʻOtua, heʻene fili ke fetongi kitautolu mei heʻetau hia. Ko e ʻuluaki ʻaho ʻoku pehē ni hono fakakaveinga. ʻEpalahame ʻi he ʻahiʻahi vela. Kātaki pē faifekau. Talanoa mai ange ki he taimi naʻe fekauʻi ai ʻe he ʻOtua ʻa ʻEpalahame ke feilaulauʻi ʻa ʻAisake. Kapau ʻoku ʻiloʻi ʻe he ʻOtua ʻa e meʻa kotoa pē, ko e hā hono ʻaonga hono toe siviʻi ʻa ʻEpalahame? Mālō ʻaupito Faifekau. Pea ko e fehuʻi mahuʻinga ia ʻoku ʻomai. Fekauʻaki pea mo e talanoa ko eni. Ko e talanoa mahuʻinga eni ia pea ʻoku ʻiloa. Pea ʻoku ne hanga ia ʻo ʻomi kiate kitautolu ʻa e meʻa naʻa ke lave ki ai he talateu Faifekau. ʻA e vela pea mo e mamahi mo e faingataʻa naʻe fou atu ai ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Ko e talanoa ko eni ʻo ʻEpalahame pea mo ʻAisake, ʻoku ʻikai ha toe talanoa ia ʻi he Tohi Tapu te ne hanga ʻo ʻomi kiate kitautolu ʻa e ongo ko ē ʻa e ʻOtua ko e Tamai ʻi he pekia hono ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ʻi he kolosi, ka ko e talanoa ʻo ʻEpalahame pea mo ʻAisake. Talamai he folofola kiate kitautolu, ko e ʻahiʻahiʻi eni ia ʻe he ʻOtua ʻa ʻEpalahame, he tohi ko ē ʻa Sēnesi vahe 22. Pea ko e ʻahiʻahiʻi ko eni naʻe folofola e ʻOtua, tuʻu ʻo ʻave ho foha, ho foha pē taha, ʻa ia ʻoku ke ʻofa ai. ʻA ia naʻe tuʻutuʻuni eni ia ʻe he ʻOtua kia ʻEpalahame ke ʻave foha ko ia ʻo fai ʻaki ʻa e feilaulau. ʻOku fakaʻofoʻofa pea ʻete vakai ʻi he talanoa, naʻe ʻikai ke toe hanga ʻe ʻEpalahame ia ʻo tala ʻe Sela, ko e folofola mai ena ʻa e ʻOtua. Naʻe tuʻu pē ʻa ʻEpalahame, ʻoku talamai he veesi 3. Naʻe teuteu pē ʻa ʻEpalahame pea ʻalu he pongipongi ʻe taha pea mo e ongo talavou ʻe toko ua pea mo ʻAisake. Pea ko e tui mahuʻinga eni ʻa ʻEpalahame, he kuo ʻosi ʻilo ʻe ʻEpalahame ko e talaʻofa ē ke hoko ʻi hono foha ko ʻAisake, ko eni ʻoku talamai ē ke feilaulau. Ka ko ʻene falala ko ē ki he ʻOtua mo ʻene tui pīkitai ki he leʻo ʻo Sihova, naʻa ne ʻikai ke toe fakakaukau ia ki ha toe meʻa, kae tuʻu ia ʻo talangofua. Talamai naʻe ʻalu ʻa ʻEpalahame pea mo ʻAisake pea mo hono ongo foha, ongo talavou ʻe toko ua he ʻaho ʻe tolu. Pea naʻe ʻikai ke loto ʻa ʻEpalahame ke talanoa, naʻa nau fakalongolongo pē heʻenau ʻalu. Ko e ʻuhinga, naʻa faifai kuo liliu ha fakakaukau ʻiate ia pe ko e ongo tangata. Pea heʻenau aʻu ki he moʻunga, talaange ʻe ʻEpalahame, mo tali heni, te u ʻalu mo e tama ke ma lotu, pea hili ʻema lotu te ma foki mai. Naʻe ʻikai ke toe finangalo ʻa ʻEpalahame, toe loto ʻa ʻEpalahame ke ʻave ongo talavou. Naʻa faifai kuo ne puke ia ʻa ʻAisake ke fai feilaulau ko e talangofua ki he ʻOtua, kuo toe ʻoho ange ongo tamaiki ia ke taʻofi. Pea naʻa ne hanga pē ia ʻo fai e meʻa kotoa pē ke fai ʻene talangofua ki he ʻOtua. Tau ʻilo leva ʻe tautolu ʻa e talanoa naʻa ne fua ʻe ʻAisake ʻa e fefie. Pea naʻe talaange ʻe ʻAisake, ko e afi ē mo e fefie, ko fē lami? Talaange leva ʻe ʻEpalahame, ko e lami ʻe teuteu ia ʻe Sihova. ʻIkai loto ʻa ʻEpalahame ke fakamahino kia ʻAisake ko ia ʻa e lami ko eni, mahalo pē ʻoku teʻeki ke taimi ke ʻilo ʻe ʻAisake. Ka ko e taimi ko ē naʻa na aʻu atu ai, pea puke mai ʻe ʻEpalahame ʻa ʻAisake, naʻe ʻikai pē ke lele ʻa ʻAisake ia pe toe taʻeloto ki ai. Naʻe loto fiemālie pē ʻa ʻAisake, kapau ko e folofola mai ʻa Sihova, tuku pē ke fai. Pea ʻoku ne hanga leva ʻo ʻomai kiate kitautolu ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua pea mo e Tamai. Naʻe loto pē ʻa e Tamai ke fakahoko ʻa e feilaulau, pea naʻe loto pē pea mo Sīsū ia ke fakahoko ʻa e feilaulau. Pea ʻoku tau ʻilo kotoa pē ʻi he taimi naʻe toʻo ai ʻe ʻEpalahame ʻa e hele, ongo mai e leʻo ʻo e ʻāngelo pea ne talaange, taʻofi, ʻoua naʻa ke ala ki he tama, he ʻoku teuteu ʻe Sihova ia ʻa e lami. Fakamahino pē kia ʻEpalahame, ʻoku ʻikai ko ʻAisake ia ke mate, ke huhuʻi ʻa māmani, ko Sīsū ia ʻe mate, pea pekia ʻi he kolosi ke huhuʻi ʻa māmani. Neongo ko e siviʻi eni ia ʻa e tangata tui ʻa e ʻOtua, ko e tamai eni ʻa e kakai tui, kuo ne toulekeleka. Hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo ʻoange e foʻi sivi fakaʻosi ko eni, ko e sivi vela taha eni, fou atu ai e moʻui ʻa ʻEpalahame. Mahalo pē kuo fakakaukau ʻa ʻEpalahame, fehālaaki nai e ʻOtua pe ko e leʻo eni ʻo e ʻOtua, he ʻoku ʻikai ke fai ha feilaulau tangata ʻa e ʻOtua, ko e monumanu pē. Pea neongo ʻa e ngaahi haʻu ʻa e ngaahi fakakaukau kehekehe, naʻe kei fanongo pē ʻa ʻEpalahame ki he leʻo ʻo Sihova. Pea naʻe fakamahino pē ʻe Sihova, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia ke tāmateʻi ʻa ʻAisake. He ʻoku teuteu ʻe he ʻOtua ia e lami. ʻE ako ʻe ʻEpalahame, ʻI he kahaʻu ʻe hifo e ʻAlo ʻo e ʻOtua ke huhuʻi kitautolu pea mei he angahala. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻi he māmani ko eni ʻe malava ke ne fai ia ka ko Sīsū Kalaisi pē ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko ʻAisake, ʻoku ʻikai ko ha toe ko ʻEpalahame, ka ko Sīsū hotau moʻuiʻanga ia. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa ē naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo siviʻi ai ʻa ʻEpalahame, ke fakakakato, ke aʻuaʻu ʻene tui, ke poloʻuto lelei e tui ʻa ʻEpalahame heʻene taʻu motuʻa, pea ne ʻiloʻi e faʻufaʻu ʻa e ʻOtua ki hono huhuʻi ʻo māmani, ʻoku ʻi ai e Lami ia ʻa e ʻOtua ke ne fai ʻa e fakamoʻui ko ia. Mālō ʻaupito Faifekau, ʻoku ʻi ai ʻetau himi ʻoku pehē, ʻoku tokanga mai ʻa e ʻOtua. ʻOku ou tui taʻe toe veiveiua, kiate kitautolu ko eni he kaungā fononga. Ko e hā e faingataʻa mo e vevela ʻo e faʻahinga meʻa ʻoku tau fehangahangai mo ia, ka tau ka falala pē tautolu ki he ʻOtua ko ʻEpalahame, ʻoku tokanga mai ʻa e ʻOtua. ʻOku ne tokateu pē ia, neongo ʻene matamata faingataʻa. Fakamālō lahi ʻaupito Faifekau, ʻa e tākiekina ʻi he fakakaukau ko ia. Naʻa ke lave ki he ʻiloʻi ʻe ʻEpalahame e leʻo ʻo e ʻOtua. Lauhingoa. Ngali ʻoku ʻikai ke fuʻu mahinoʻi lelei nai ʻe tautolu he fakakaukau hangē ko ʻEpalahame. He ʻoku talamai he folofola ʻoku fehiʻa ʻOtua ʻa Sihova ki he feilaulau ʻa e fānau. Lēkooti ʻa Levitiko, Teutalōnome. Kae kehe ʻoku anga fēfē ʻa ʻetau ʻiloʻi e leʻo ʻo e ʻOtua, pea mo e ngaahi founga ʻoku fetuʻutaki mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Mālō, ʻEletā. Mālō ʻaupito Faifekau, faingamālie kae fai ha lavelave atu ki he fehuʻi kuo ke ʻomai. Te u kiʻi lava kamata pē pea meia ʻEpalahame ʻi he talanoa e fakakaukau ko eni ke toe mahino ange ʻa e ʻiloʻi ko ē e leʻo ʻo e ʻOtua. Pea mei he vahe 12 ko ē ʻo Sēnesi, ko e fuofua taimi naʻe fanongo ʻa ʻEpalahame ki he leʻo ʻo e ʻOtua. Hono ui ʻe he ʻOtua ke hiki pea mei ʻUa ki ha feituʻu ʻoku ʻikai ke ne ʻilo ia, ʻe toki fakahā ʻe he ʻOtua ki ai. Pea hokohoko pea mei ai kamata pea mei he vahe 12, ʻa e folofola mo e fepōtalanoaʻaki ʻa ʻEpalahame pea mo e ʻOtua. Aʻu mai ki he vahe 7, ki he veesi 7, talaange ʻe he ʻOtua, toe hā mai ʻOtua kia ʻEpalahame. Hili ko ē ʻene mavahe mei ʻUa ki he feituʻu ke nofo ai ko Pēteli ia. Aʻu mai ki he vahe 13 veesi 14, ʻosi ʻene ko ē ʻena vahevahe mo Lote, ʻa e vahefonua ke na nofo ki ai. Naʻe hā mai ʻOtua kia ʻEpalahame ʻo talaange e palōmesi. Ko e fonua ʻoku ke sio ki ai, ko e fonua ia ʻoʻou pea mo ho hako. Aʻu ki he veesi 18 e vahe tatau pē, naʻe langa ʻe ʻEpalahame e ʻesi feilaulau kia Sihova. Aʻu mai ki he vahe 15, toe hā mai pē ʻOtua kia ʻEpalahame ʻi he vīsone, ʻo na fepōtalanoaʻaki ko e kovinānite eni, ʻo ne talaange ʻe tatau hono hako pea mo e fetuʻu ʻo e langi. Aʻu mai ki he vahe 17, hā e ʻOtua he folofola kia ʻEpalahame, pea mo e ki he fakaʻilonga ʻo e fuakava. Talaange ʻe he ʻOtua kia ʻEpalahame, ʻe fanauʻi ʻe Sela e tama. Pea fai ai e fepōtalanoaʻaki. Hoko atu pē ʻi he vahe tatau veesi 16, ko e fepōtalanoaʻaki eni ʻa ʻEpalahame pea mo e ʻOtua, teuteu ko ē ke fakaʻauha ko ē ʻa Sōtoma mo Komola. Talaange ʻe ʻEpalahame, ko e meʻa ni kapau ʻe maʻu ha toko 50 faitotonu, te ke hanga fakaʻauha ʻa e fonua? Talaange ʻe he ʻOtua, ka maʻu ha 50 te u fakahaofi. ʻO fai ʻena fepōtalanoaʻaki, ʻalu hifo 50, 45, 40, 30, ʻo aʻu ki he 10. ʻA e fepōtalanoaʻaki ko eni. Pea aʻu mai leva ki he vahe 21, fanauʻi ʻa ʻAisake. Kei folofola mai pē ʻOtua kia ʻEpalahame. Pea aʻu mai ki he vahe 22 naʻe talanoa ki ai e faifekau. Ko e aʻu eni ʻa e fou ʻa ʻEpalahame he ngaahi pole lahi ʻene moʻui. Pea ko e aʻu eni ki he taupotu taha, aʻu eni ki he boiling point ko ia ʻo e faingataʻa ko ia ʻoku fepaki pea mo ʻEpalahame. ʻOku pehē ʻe he kaunanga, he pene ʻa e kaunanga, ko e, this is the most severe test that could come to a human being. ʻOku ʻikai ke ʻilo pe ʻoku ʻi ai ha taha ʻiate kitautolu kuo tau ʻosi aʻusia ha meʻa pehē ni pe ʻikai. ʻA ia ko ē naʻe aʻusia ʻe ʻEpalahame. Naʻe maheni pea ʻilo lelei ʻe ʻEpalahame ʻa e leʻo ʻo Sihova. Naʻa ne fakapapauʻi pē ko e folofola eni ʻa Sihova. Taimi ko ē naʻe ui ai ʻa ʻEpalahame mei ʻUa, naʻe taʻu 75 ʻa ʻEpalahame. Taimi ko ē naʻe fanauʻi ai ʻa ʻAisake, ko e taʻu 100 ia ʻo ʻEpalahame. ʻA ia ko e taʻu ʻe 25. ʻOku ʻikai ke hā he folofola pe naʻe taʻu fiha ʻa ʻAisake. Ka ʻoku fakamatala pē ʻa e anga ko ē ʻasi e folofola, naʻe ʻosi talavou ʻa ʻAisake he talavou siʻi, ʻIkai ko ha kiʻi valevale naʻe ʻosi talavou siʻi. ʻA ia ʻoku tau pehē pē ʻosi taʻu 10 tupu ʻa ʻAisake. ʻA ia ko e taʻu ia ʻe 30 tupu ʻa e fepōtalanoaʻaki ʻa ʻEpalahame. Kapau te te feohi mo ha taha ʻi he taʻu lahi pē taʻu ʻe 30 pe toe lahi ange, heʻikai toe puli hono leʻo ʻona ia ʻia kita. Tatau ai pē ko ha fuʻu kakai laungeau, lauafe, ka kaila e tokotaha ko ia, te ʻosi tala pē ʻe kita e leʻo e tokotaha ko ia. Naʻe pehē ʻa ʻEpalahame ʻa ʻene ʻilo lelei ʻa e leʻo e ʻOtua, he ko e taʻu lahi ē ʻa ʻena fepōtalanoaʻaki mo ʻene fanongo ki he leʻo e ʻOtua. Ko hoʻo fehuʻi faifekau ke pehē mai, ʻe anga fēfē ʻe tautolu ko eni ke tau ʻilo e leʻo e ʻOtua, pea mo e founga ʻene lea mai? He ʻoku lahi foki e fanga kiʻi leʻo ʻoku tau fanongo ki ai he ʻaho ni, ē? Leʻo e tēvolo, leʻo e ngaahi hoa, leʻo e fāmili e hoa, kehekehe e ngaahi leʻo. Ka ʻe anga fēfē ʻetau hanga ʻo fakafaikehekeheʻi ʻa e leʻo e ʻOtua mei he ngaahi leʻo ko ē? Ko e taimi ko ē naʻe ui ai ʻe he ʻOtua ko Samiuela, ʻuluaki ui, lele ʻa Samiuela kia ʻĪlai. Ko e ʻuhinga he naʻe teʻeki ke ʻilo ʻe Samiuela e leʻo e ʻOtua. Kei siʻisiʻi e kiʻi tamasiʻi ko eni. Aʻu ki hono tuʻo ua, toe lele kia ʻĪlai. ʻIlo lelei ʻe ʻĪlai e leʻo e ʻOtua, talaange leva ʻe ʻĪlai, ka toe ui, ko e ʻOtua ena ʻoku ne ui koe, pea ke tali, ko au eni ʻEiki, fai mai haʻo fekau. Ka ko e fakakaukau eni, ko e meʻa lalahi e ngaahi founga, ka ko e meʻa lalahi eni ʻe ua, ke tau ʻilo lelei ʻa e leʻo e ʻOtua. Sione vahe 10 pea mo e veesi 27. ʻOku fanongo ʻeku fanga sipi ki hoku leʻo. Ko e fanga sipi ko ia ʻa e ʻOtua, ko e kakai ko ia ʻa e ʻOtua, ʻoku nau ʻilo lelei pē ʻe nautolu ʻa e leʻo e ʻOtua. Talamai he tohi ʻa Sione. Pea ko e fakakaukau leva hono ua ke tau ʻilo ʻa e leʻo e ʻOtua, ʻoku fakafounga mai ʻi heʻene folofola. ʻOku ʻikai foki ke toe lea mai ʻOtua, audible, ke tau fanongo, ke lea hangatonu mai kia tautolu. Ka ko e taimi ko ē ʻoku tau ako ai e folofola, mo lau ko ē e folofola, ʻoku lea mai e ʻOtua ʻi he folofola kia koe mo au. Kapau ʻe ha taha te ne tala atu, ko e palōfita au, kuo u maʻu fakahā mei he ʻOtua ke fakahā atu kiate kimoutolu. Talamai ʻe ʻAisea vahe 8 veesi 20. Kapau ʻe nau lea fakatatau mo e folofola, ʻa ia ko hono fakalea ʻe taha, kapau ʻe nau lea tatau nautolu mo e leʻo e ʻOtua ʻi he folofola, ʻoua te ke tokanga ki ai, ʻoku ʻikai ha maama, ko e leʻo kehe ia. Mahalo ko e leʻo ia ʻa e tēvolo. Sai, ko e taimi ko ia ʻoku tau fehangahangai ai mo e faingataʻa, kapau ʻoku teʻeki ai ke tau ako, ke tau hanga, ke tau discern who God is, pe ʻoku anga fēfē folofola mai ʻOtua, te tau fehangahangai tautolu mo e ngaahi pole lahi ʻaupito ʻi he moʻui ko eni. ʻA ia ko e ongo fakakaukau ia mo e tali ki hoʻo fehuʻi pea mo e founga faifekau. Ko kinautolu ʻa e kakai ʻa e ʻOtua, ʻoku nau ʻilo e leʻo e tauhi sipi ko e ʻOtua, pea ko hono ua, te tau ʻilo ia fakafounga heʻene folofola. Mālō. Mālō ʻaupito ʻEletā e tākiekina. Vave ʻaupito, ʻaupito e fakakaukau mo mahino. ʻUluaki ko e ʻilo ē, te te ʻilo fēfē e leʻo e ʻOtua, feohi ē, maheni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. He ko e ngaahi tuʻunga ia ʻo e moʻoniʻi meʻa, ʻoku tau maheni ai, ʻoku tau ʻiloʻi ai ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau feohi pea mo ia. ʻAho hoko ē faifekau. Talanoa mai ange ki he ngaahi founga naʻe fakamatala ʻe he ʻOtua ki heʻene palōfita ko Hōsea, te ne ngāueʻaki ke tohoakiʻi mai ʻa hono kakai kiate ia. Mālō faifekau. Ko e talanoa ʻiloa, ʻa e talanoa Hōsea, pea ko e hingoa foki ʻo Hōsea ʻoku fakafehokotaki pē pea mo Sīsū, ko e Hōsea ko e fakamoʻui. Pea ko e talanoa ko Hōsea, pea mo hono uaifi ko Koma. Naʻe nofo fakataha pē ʻa Hōsea pea mo hono uaifi, pea hanga ʻe he uaifi ʻa Hōsea ʻo liʻaki ʻa Hōsea. Pea ʻalu ia mo e kau tangata kehe. Pea ʻi ai mo ʻene fānau ʻana ia ki he kau tangata ko ia. Neongo naʻe taʻefaitotonu ʻa e hoa ko eni ʻo Hōsea, ka naʻe folofola e ʻOtua ia kia Hōsea, fakafoki mai ho uaifi, pea toe fakahā kiate ia hoʻo ʻofa. Ko e talanoa fakatātā eni ia ki he ʻOtua pea mo ʻene kakai ko ʻIsileli. Ne mavahe ʻa ʻIsileli pea mei he ʻOtua pea nau lotu nautolu ki he ngaahi ʻotua kehe. Ka naʻe kei ʻofa pē ʻOtua pea ne finangalo kiate kinautolu ke nau foki mai kiate ia. Ka naʻe ʻi ai e ngaahi founga ia ʻa e ʻOtua naʻa ne ngāueʻaki. ʻI he tohi ʻa Hōsea vahe 2. Tala mai ʻi he tohi ʻa Hōsea vahe 2, naʻa ne ngaohi ʻa kinautolu hangē ko e toafa pea tuku ia ke tatau mo e fonua mōmoa, pea tāmateʻi ia ʻi he fieinua. ʻA ia naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻatā ʻa e ngaahi palopalema mo e ngaahi faingataʻa ke hoko ki ʻIsileli, neongo ko e talanoa ē ʻo fakafehokotaki pea mo Hōsea pea mo hono uaifi. ʻI he veesi hono 5 mo e 6 ʻoku tala mai, ke felei ho hala ʻaki ʻa e ʻakau talatala, pea ngaohi ha ʻā ke ʻoua naʻa ne ʻilo hono ngaahi hala. Ko e hanga eni ʻe he ʻOtua ia ʻo fakamahino mai ʻa e ngaahi founga ko ē ʻoku ne felei e hala ke ʻoua ʻe ʻilo ʻe he kakai ko eni ʻoku hē meiate ia pe ko fē feituʻu ke nau toe ʻalu mei ai. Ko e taumuʻa ia ke nau toe foki ki he ʻOtua. Taimi lahi heʻetau moʻui ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻatā ha ngaahi meʻa ke tau fepaki mo ia. Pea felei hotau hala ke ʻuhinga ke tau kiʻi ʻefihia ai ka tau foki kia Sihova. Pea naʻe pehē ʻa e ngāue ko ē ʻa e ʻOtua pea mo ʻene kakai ko ʻIsileli. Tala mai ʻi he veesi 8 pea mo e 9, tafoki pea ʻave ʻeku koane ʻi hono kuonga pea mo ʻeku uaine ʻi he ngaahi faʻahitaʻu. ʻA ia ʻoku tala mai heni ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo kiʻi taʻofi ʻa e fua ʻo e fonua ke palopalemaʻia ai ʻa e kakai, he ko e taimi ʻoku nau palopalemaʻia ai, ʻoku nau hanga leva kia Sihova. Tau ʻilo pē taimi lahi, taimi ʻoku palopalemaʻia ai ʻa e moʻui, ko e meʻa pē ʻoku hoko ko e hanga kia Sihova, Sīsū ē ke u moʻui, ko e hā fua e ngaahi meʻa ʻi he fepaki ko ē ʻa e fononga ʻoku tau fai he māmani ko eni. He veesi 11, tala mai pea te u fakangata ʻa e fiefia mo hoʻo ngaahi ʻaho kātoanga. Tala mai heni ʻe he ʻOtua te ne hanga ʻo taʻofi e ngaahi fiefia mo e ngaahi ʻaho kātoanga. Ngaahi meʻa ko ē te nau fiefia ai, hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo taʻofi. Pea ʻi he veesi 12 ʻoku tala mai pea te u fakaʻauha ʻene ngaahi vaine, pea mo ʻene ngaahi ʻakau ko e fiki. ʻA ia ʻoku hanga heni ʻe he folofola ʻi he talanoa ʻa Hōsea, pea mo e fehokotaki ki he ngāue ʻa e ʻOtua, ko ʻene meʻa eni ʻoku fai, ʻoku ne hanga ʻo fakafeʻātungiaʻi ʻa e moʻui ʻa e kau angahala, ʻo ne hanga ʻo ʻomai e ngaahi palopalema ʻi natula, ʻi he fakameʻakai, ʻo ne hanga ʻo aʻu pē ki he meʻa ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ha hala, ʻo ne hanga ʻo felei e ngaahi hala, ke ʻoua te tau toe mamaʻo ange ʻetau ʻalu. Ka ko e feinga ia ʻa e ʻOtua ki hono kakai, ʻoku ʻomi mei he talanoa ʻa Hōsea, ke tau ako mei ai. Hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻatā ngaahi faingataʻa mo e ngaahi palopalema. ʻIkai ke ha ʻuhinga ia ke tau mamahi ai, ka ʻuhinga pē ke tau manatu ange kiate ia, mo tau ʻofa ange kiate ia. Pea ne hanga ʻo toe tokoniʻi pē kitautolu he taimi lahi ʻo felei e ngaahi hala ʻoku tonu, ʻoku tau hē ai, ko e ʻuhinga ke tau tuʻu, pea tau fakakaukau ke tau foki ange kia Sihova. Mālō. Mālō ʻaupito Faifekau, ʻa e fakakaukau mo e tākiekina. Mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ke tau fakatokangaʻi. ʻOku tulimui mai pē ʻa ʻene ʻofa. Pe ko fē pē mamaʻo ʻa ʻete ʻalu, ʻoku kei ui mai pē ʻEiki. Pea te ne ueʻi mo e ngaahi vaʻa hala fononga, ko ʻene taumuʻa ke fakafoki mai kitautolu kiate ia. Mālō e tākiekina. Lauhingoa, mai ʻetau lēsoni he fakakaukau ko ia, meia Hōsea. Mālō ʻaupito, Faifekau ʻi he faingamālie. Ko e hoko atu e talanoa ko eni ʻi he vahe 2 pē ʻo Hōsea ka ko e veesi 14 ki he veesi 23. ʻA ia ko e naʻe ʻomai he Faifekau pea mei he vahe ʻuluaki ʻo aʻu mai ki he konga kimuʻa ʻo e vahe 2. ʻA hono hanga he ʻOtua mo e meʻa ʻoku fai ki ai e fakatalanoa, ʻo tauteaʻi ʻa ʻene kakai ke feingaʻi ke fakatafoki mai kinautolu. Ko e hoko atu ko ē veesi 14 ki he 23, ʻo ne hanga leva ʻo tā mai e fakatātā ki he ʻOtua ko ē ʻoku ne tauhi pe ko e ʻOtua ʻoku tau lotu ki ai, ko e ʻOtua ʻoku ʻofa, ko e ʻOtua ʻoku fuaʻa, ko e ʻOtua ʻoku fai meesi, pea ʻikai pē ha taimi ia te ne give up ki heʻene kakai. Fānau eni ʻa ʻIsileli, pea ko koe ia pea mo au he ʻaho ni. Heʻikai pē ke ha taimi ia ʻe faifai ange pea foʻi ʻa e ʻEiki, ʻa e ʻOtua, hono feingaʻi ke fakahaofi kitautolu ʻi he fonongaʻanga ko eni. He ko e ʻOtua ʻoku tauhi heʻene palōmesi. Talu pē palōmesi naʻa ne fai kia ʻĒpalahame, ʻAisake, ʻo aʻu mai kia Sēkope. Pea ko e tukufakaholo e palōmesi ko ia ʻoku kei tauhi pē ʻOtua ʻo aʻu mai kia koe pea mo au ʻi he toʻu tangata ko eni. Neongo ʻenau talangataʻa, nau ʻalu ʻo lotu tamapua, fakafepaki ki he ʻOtua. Ka ko e hoko atu ko ē ʻo e vahe 2 he veesi 14, ʻe ʻi ai e ʻaho ʻe hanga he ʻOtua ʻo fakafoki mai nautolu. Pea ʻikai ngata ʻene hanga fakafoki mai ʻene kakai, ka te ne hanga ʻo tāpuakiʻi ʻa kinautolu. Mou ʻilo he taimi ko ē ʻetau mamahi, ʻoku ʻikai ke tau hanga tautolu ʻo faʻa mahinoʻi ʻa e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Pea ʻoku ne hanga, hau meʻa naʻa ke lave ki ai ʻanenai Faifekau, ʻoku ne hanga fakaʻatā ke tau fou he ngaahi mamahi, fou he ngaahi faingataʻa, ke afeʻi pe fakatafoki tautolu. Hau naʻe lave ki ai Faifekau Fine ʻi he veesi 6 mo e veesi 7 ʻo e vahe 2. Naʻa ne hanga felei honau hala. Fānau ʻa ʻIsileli, naʻa ne hanga put a dead end he taimi naʻa nau aʻu mai ki Pihēloti. Ko ʻene feingaʻi ke ʻilo ʻe he kakai ʻa hono māfimafi pea nau tafoki kiate ia. Ko ʻetau fetaulaki mo e faingataʻa, ʻoku hā leva tautolu ʻa e fakakaukau ia ke tau hanga toe redefine who God is. Hanga ʻe tautolu toe fakafehuʻia. Hangē ko e talanoa ko ē ʻi he talateu ʻo e lēsoni kia Lewis, ʻi he meʻa ko ē naʻe hoko ki hono hoa. Ne toe fakafehuʻia. Ko e ʻOtua nai eni ʻoku tau, ʻoku pehē ʻa e anga e ʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ʻomai leva e fakakaukau ko eni, ko e founga eni ke tau hanga avoid, ʻetau toe hanga fakafehuʻia e ʻOtua, ʻi he taimi ko ē ʻoku tau fou ai he palopalema. ʻUluaki, ʻoua ʻe tuku ʻa ʻetau lotu he taimi ʻoku aʻu ai e faingataʻa ki he vevela, pe ʻoku aʻu ai ki he taupotu taha. ʻOua ʻe tuku e lotu. ʻOua ʻe niʻihi ko ʻene hoko pē faingataʻa, liʻaki lotu. Holomui pē mei he lotu. Fakakaukau ko eni, ko e anga eni ko ē ʻetau avoid, ʻetau fakafehuʻia e ʻOtua. Hoko e faingataʻa, tatau ai pē taupotu taha, kei lotu pē ki he ʻOtua. Ko hono ua, ko e taimi ko ia ʻoku aʻu ai ʻa e faingataʻa ki he extreme, pe ko e taupotu taha. Keep looking up. Siosefa, moʻui ʻa Siosefa, taimi naʻa ne nofo ai ʻi ʻIsipite. ʻAhiʻahi mai e hoa ko ia ʻo Potifa. Talaange ʻe Siosefa, ko e hā meʻa ka kuo fai e meʻa hala ko eni kiate koe, ke u fai hala ai ki hoku ʻOtua? Ko Siosefa naʻe sio pē ki ʻolunga. Pea ʻoku ne ʻomai leva e fakakaukau ʻomai ʻe Paula ʻia Kolose vahe 3 veesi 2, talamai, mou faʻa tokanga ki he ngaahi meʻa ʻi ʻolunga. Taimi ko ē ʻoku ʻi ai e faingataʻa ko ē ki he taupotu taha mo e vevela mo e kakaha, sio pē kia Kalaisi. ʻOua te toʻo hoʻo vakai pē meia Kalaisi. Fakakaukau hono tolu. Ko ʻene aʻu ko ē ʻa e ʻahiʻahi ki he faingataʻa, talangofua pē ki he ʻOtua. Ko eni ʻia ʻĒpalahame vahe 22, ko e aʻu ē ʻa e ʻahiʻahi ki he taupotu taha mo e kakaha taha mo e vevela taha, naʻe kei obey pē, kei talangofua pē ʻa ʻĒpalahame, neongo ʻa e faingataʻa meʻa naʻe fou ai. Fakakaukau leva hono fā, he taimi ko ē ʻoku vevela ai e faingataʻa, ʻoku talamai pē, ko e fakakaukau ia ko ē ʻo e talanoa ko eni ʻa Hōsea. People fail to repent. Ko e taimi ko ē ʻoku fou ai e faingataʻa, ʻoku kei ʻi ai e niʻihi ʻoku nau kei fakafefeka pē honau loto. Mou ʻilo ʻoku tangi e loto e ʻOtua, koeʻuhi ko hono kakai ke nau foki mai kiate ia. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu he ʻOtua ia ke ne hanga ʻo ʻomai faingataʻa ke tau fou ai, pea tuku ʻuhinga pē ia ke tau nofonofo pē tautolu ia. ʻIkai, ʻoku ʻikai ke loto e ʻOtua ia ke tau nofonofo pē he foʻi faingataʻa ko ē ʻoku ne ʻomai. ʻOku ne fiemaʻu ia ke tau afe mai, ke tau haʻu pē mei he faingataʻa ko ia ki he meʻa ko ia ʻoku ne fiemaʻu. Pea ko e fakakaukau leva naʻe ʻoange kia Hōsea, pea mei he vahe 11 pea mo e veesi 5, ki he fakakaukau ko eni e tafoki, ʻoku pehē: ʻE ʻikai te ne toe liliu ki he fonua ʻo ʻIsipite, ka ʻe hoko ʻa e ʻAsīlia ko hono tuʻi. Koeʻuhi naʻe ʻikai te nau loto ke liliu. Because they refuse to repent. ʻOku fakamamahi, pea fakaloloma ʻa e loto ko ia ʻoku ʻikai pē fie tukulolo ki he ʻOtua, he taimi ʻoku fakaʻatā he ʻOtua e faingataʻa. ʻIsileli naʻa nau ʻalu mamaʻo mei he ʻOtua. ʻOange he ʻOtua e faingataʻa ke fakafoki mai kinautolu. Te ʻomai pē ʻa e fakakaukau ko eni, ko e fakaʻosi ʻaki ʻa e tali e fehuʻi ko eni. Taimi ʻoku vevela kakaha ange ai e faingataʻa, ʻoku taimi ke tau toe hanga toe vakaiʻi ange ʻetau loyalty ko ē ki he ʻOtua. Toe vakaiʻi ange ʻetau faitotonu, toe vakaiʻi ange ʻetau mateaki ki he ʻOtua pe ʻoku fēfē. ʻi he taimi ko ia ʻoku hoko mai e faingataʻa. Kae ʻoua te tau hanga ʻo redefine pe te tau fakafehuʻia ʻa e ʻOtua, he ko e founga eni ʻo ʻene ʻofa ʻiate kitautolu, fakahā mai ai ʻi he faingataʻa. Mālō. Mālō ʻaupito ʻEletā e fakakaukau mahuʻinga mo fakaʻofoʻofa ko ia. ʻOku ʻi ai pē mo ʻetau himi ʻe taha ʻoku pehē, Sīsū te u muimui atu pē, neongo pē ka faingataʻa. Ka toka kovi ʻa e hala, te u muimui pē. Mālie, ko e faʻahinga fili faingataʻa ʻoku totonu ke fai ʻe he Kalisitiane he fuʻu hala fononga ko eni. He ko e ʻaho kotoa pē ʻetau moʻui ʻoku tau fetaulaki mo e faingataʻa. Pea ko e pole ia ki heʻetau moʻui. Te tau kei malava pē ʻo muimui ʻia Sīsū neongo e faingataʻa. Ko e foʻi hoko lelei eni e lēsoni. He ko e konga ko eni e lēsoni tau ako ko ia ai, moʻui he lotu. Naʻa ke lave ki ai ʻEletā. Hoko atu pē muʻa ʻEletā he fakakaukau ko e ʻaho Tūsite. Talanoa mai angē ki he ʻuhinga naʻe fakatangaʻi ai ʻa Siope, pea mo e lēsoni ʻoku tau ako pē mei ai. Mālō ʻaupito Faifekau, ko e fakakaukau ko eni ʻoku toʻo meia Siope vahe ʻuluaki. Kamata he veesi 6 ʻo lele ʻo aʻu kia Siope vahe 2 pea mo e veesi 10. Mahalo ʻoku mou meaʻi pē kāinga fanongo, pea ki he ongo faifekau, ko e uike kuo ʻosi naʻe kiʻi lave e lēsoni uike kuo ʻosi kia Siope. ʻI he taimi ko ē naʻe ʻikai ke ne mahinoʻi ai hono ʻahiʻahi, ko e meʻa pē naʻa ne ʻiloʻi, ko e hili ange ko ē ʻene fou he faingataʻa, naʻe hoko ia ko e koula haohaoa. Ka ko e uike ni tau foki eni ki he kamataʻanga ko ē ʻo e talanoa ko ē ʻo Siope pea mei he vahe ʻuluaki. ʻA ia ko e talanoa ko eni naʻe hoko ʻi langi. Naʻe ʻomai e kau ʻāngelo ke nau ō mai ʻo present ki he ʻOtua. Pea ko e ʻomai ko ē kau ʻāngelo, kau ʻa Sētane he fononga mai ko eni. Ka ko e fakakaukau mahuʻinga ʻoku ou loto ke ʻomai ʻi he veesi 8 ʻo e vahe ʻuluaki ʻo Siope ʻoku pehē: Pea naʻe pehē ʻe he ʻOtua kia Sētane, Kuo ke tokangaʻi ʻa ʻeku tamaioʻeiki ko Siope, he ʻoku ʻikai hano tatau ʻi māmani, ko e tangata haohaoa mo angatonu, ʻoku manavahē ia ki he ʻOtua, pea afe mei he kovi. Ko e foʻi fakakaukau eni ʻoku ou hanga ʻo ʻomai ʻi he veesi ko eni, naʻe pōlepole ʻa Sihova ʻia Siope. Naʻa ne fie tangataʻaki tapu pea mo ia ʻa Siope. Ne talaange ʻe Sētane, Kuo ke ʻosi hanga ʻo ʻilo ʻeku tamai, ko e talaange ko e folofola ʻa e ʻOtua, ko ʻeku tamaioʻeiki, ʻoku ʻikai hano tatau ʻi māmani. Haohaoa mo angatonu, manavahē ki he ʻOtua pea afe mei he kovi. Ko e meʻa eni ʻe taha ʻi he fakakaukau ʻi he fepōtalanoaʻaki eni ʻoku mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. Fakatokangaʻi, ko e ʻOtua naʻa ne hanga ʻo ʻoange e foʻi fakakaukau kia Sētane. ʻOku ʻikai ko Sētane naʻa ne fai e fehuʻi. Ko e ʻOtua naʻa ne hanga ʻo fakatupu e fakakaukau ni ʻo ʻoange kia Sētane. Pea ʻoku mālie e hoko atu e talanoa ko e talanoa motuʻa pea mahino ʻa e fakakaukau ko eni. Talaange leva ʻe Sētane, Kiʻi ʻomai ange ʻa e tama ko ē ʻoku ke pōlepole ai ke u kiʻi hanga ange ʻo kiʻi vakaiʻi. He ʻoku teʻeki ke u hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa Siope. Ka sai ke ta kiʻi sio ange ki ai, pea ko e ʻuhinga leva ia e tohi ko ē, hoko atu e tohi ʻa Siope, ko e hanga he ʻOtua ʻo ʻoange e faingamālie ki he tēvolo, ke ne hanga ʻo ʻahiʻahi. Talaange ʻe Sētane, ʻOtua, pau pē ʻoku ke hanga ʻo totongi ʻa Siope. Ko e meʻa ʻoku manavahē atu ʻa Siope kia koe, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ke fai ko ē kia Siope. ʻOku ke hanga ko ē ʻo ʻāʻi ʻa Siope, pea mo hono fāmili, ʻikai ngata ai pea ke hanga ʻo tāpuakiʻi. Ko e meʻa ʻoku pehē ʻa Siope. Talaange ʻe Sētane, Kiʻi ala atu ange ho nima, ʻo ke hanga ʻo toʻo e meʻa kotoa ʻoku maʻu ʻe Siope, ka ke sio kae lea kovi mai ʻa Siope kia koe. Talaange ʻe Sīsū, Sai, ʻalu ʻo faʻiteliha he meʻa kotoa pē ʻoku ʻaʻana, kae ʻoua te ke ala kiate ia. Pea mou ʻilo kotoa pē talanoa, ʻalu atu ʻa Sētane, toʻo e koloa kotoa pē naʻe maʻu ʻe Siope, kamata heʻene fanga monumanu, aʻu ki heʻene kau tamaioʻeiki, aʻu ia ki he fānau ko ē ʻa Siope. ʻAuha kotoa. Kapau ko koe pea mo au, ʻe ongo faifekau, pehē kāinga fanongo, ʻe ko e hā ʻetau fakafeangai? Ko e hā ʻetau ongoʻi? Mole koloa, aʻu ia ʻo mole pea mo e fānau. Ko e fakafeangai ko ē ʻa Siope, ʻe toki talanoa ki ai e faifekau ia ʻi he veesi 20 pea mo e veesi 21. Ka u hoko atu he veesi 2. Toe fai pē fakataha tatau ʻi langi. Pea ʻomai e kau ʻāngelo ke nau ō mai ki he ʻOtua, toe kau pē ʻa Sētane he huhu mai. Ko e takai tuʻo ua mai eni haʻu ko ē ʻa Sētane. Pea ko e veesi leva eni, ko e vahe 2 eni veesi hono 3. Fakatokangaʻi e faikehekehe ʻo e hoko atu ko eni. Veesi 3. Pea naʻe pehē ʻe Sihova kia Sētane, Kuo ke tokangaʻi ʻeku tamaioʻeiki ko Siope, he ʻoku ʻikai hano tatau ʻi māmani, ko e tangata haohaoa mo angatonu, ʻoku manavahē ki he ʻOtua pea afe mei he kovi. Ngata ai e ʻuluaki meʻa naʻe talaange ʻe he ʻOtua ʻi he takai ʻuluaki. Ko e hoko atu eni he hono ua, talaange ʻe he ʻOtua. Pea ʻoku ne kei kuku maʻu pē ʻene angatonu. Ka naʻa ke ueʻi au ki ai, ke fakaʻauha ia, taʻe hano ʻuhinga. Talaange ʻe he ʻOtua. Ko ena naʻa ke ʻosi ʻalu ʻo toʻo ʻene koloa. Ka ko ena ʻoku kei kuku maʻu pē ʻe Siope ʻene faitotonu. He naʻe ʻikai ke mei fakahoko ia, ka ko e ʻuhinga ko ha taʻeʻuhinga meʻa ko eni, ka ko koe naʻa ke hanga ʻo ueʻi mai ia. Talaange ʻe Sētane. ʻOtua. Kātaki muʻa ʻo ala atu ki he hui mo e kakano ko Siope, kae sio kae lauʻikoviʻi koe ʻe Siope. Talaange ʻe he ʻOtua. Sētane, ʻalu kia Siope. Ko e meʻa pē eni ʻe taha he ʻikai te ke ala ki ai, ʻoua naʻa ke ala ki heʻene moʻui. Talamai naʻe ʻalu ʻa Sētane, ʻo ne taaʻi ʻaki e hangatāmaki ʻa Siope, pea mei hono louhi vaʻe pē ʻo aʻu ki hono ʻulu. Aʻu ki ha taimi ʻo aʻu mai hoa ʻa Siope ʻo talaange, ʻOku ke kei kuku pē hoʻo angatonu. Fakatokangaʻi ko e ʻOtua ʻuluaki, naʻa ne tala kia Sētane, ko e tangata angatonu. Kei kuku pē ʻene angatonu. Toe ʻilo pē eni ʻe he hoa ʻa Siope ʻo ne talaange, Ko e meʻa ni te ke kei puke pē hoʻo angatonu. Fai mo ke lea kovi ki he ʻOtua ka ke mate. Konga kimui e veesi 10, naʻa ne pehē, ʻIo, he te tau maʻu koā ʻa e lelei mei he nima ʻo e ʻOtua pea ʻikai te tau maʻu mo e kovi. ʻI he ngaahi meʻa ni kotoa pē, naʻe ʻikai angahala ʻa Siope ʻi hono loungutu. Halaʻatā ke angahala Siope ʻi he fuʻu extreme crucible ko eni ko ē naʻe fou ʻa Siope. Fakatokangaʻi ko e kakaha pe ko e vevela e ʻahi ko eni. Naʻe ʻikai ke ʻoange ia ke afeʻi mai ki he ʻOtua. Ka ko e angahala, pe ko e kovi ke toʻo. Fakatātā eni ke siviʻi ʻene angatonu mo ʻene tui, mo ʻene falala ki he ʻOtua. Kapau ko e kakai lotu tautolu, ko Siope eni ko e tangata angatonu mo faitotonu. Taimi ʻoku hoko ngaahi hoko e faingataʻa, naʻa ku lave ki ai he fakakaukau ʻanenai. Ko ʻene pato pē faingataʻa, tau lele. Pato pē faingataʻa, tuku e meʻa kotoa, mo e lotu, mo e hā fua, tau lele ʻo kumi ha meʻa, kumi ha fetuʻu ke tau moʻui ai. ʻIkai toe lotu eni ia, fakafehuʻia e ʻOtua. Ka ko e hā e fakafeangai ʻa Siope? Ko e tali, ʻe toki ʻomai ʻe he faifekau ʻi he konga ko ē hono hoko. Mālō. Hoko atu pē Fine, ʻe faifekau Fine ki he konga hoko ko ē talanoa he ʻoku mālie ʻene mahuʻinga, ē. ʻA e mahuʻinga ʻa e lotu, he fakafeangai ʻa Siope ki he faingataʻa, pea mo e lēsoni te tau ako mei ai. Mālō, faifekau. Ko e fakafeangai ko eni ʻa Siope, ʻoku hā ia ʻi he tohi ʻa Siope vahe ʻuluaki, veesi 20 mo e 21, ʻoku pehē: Pea naʻe toki tuʻu hake ʻa Siope, ʻo ne haehae hono pulupulu, ʻo fakatekefua ia, pea fakafoʻohifo ki he kelekele ʻo hū. ʻO ne pehē, Naʻa ku haʻu telefua pea mei he manava ʻo ʻeku faʻē, pea te u toe ʻalu telefua atu pē. Naʻe foaki ʻe Sihova, pea kuo toʻo atu ʻe Sihova. Fakafetaʻi pē ki he huafa ʻo Sihova. Ko e lotu ko eni ʻa Siope mo e meʻa te tau ako mei ai. Ko e lotu ʻa Siope, ko e lotu ʻi he mamahi. Pea ko e lotu ko eni ʻi he mamahi, naʻe ʻikai ke hiva Siope mo fakafetaʻi. Ko eni ia naʻe hanga ʻe Siope ia ʻo haehae hono pulupulu, pea fakatekefua ia, pea foʻohifo ki he kelekele. Taimi lahi heʻetau lotu, ʻoku totonu pē ke tau manatuʻi, te tau lava pē ʻo hū mo lotu ki he ʻOtua he taimi ʻoku tau fiefia ai. Te tau lava pē ʻo hū mo lotu ki ai he taimi ʻoku tau mamahi ai. Pea, ʻo e taimi ʻoku tau fiefia ai, mahalo te tau hiva mo tau hiki hotau nima ki ʻolunga. Taimi ʻoku tau mamahi ai, ko eni naʻe fai ʻe Siope. Naʻe hae hono vala pea tokoto he kelekele. Ko e taimi niʻihi ʻoku tau puke ʻoku ʻikai ke tau lava ʻo ngaungaue holo, ʻoku tau tokoto pē ʻo tangi ai kia Sihova ke fakamoʻui kitautolu. Ko e meʻa ia, ʻa ia ko e ngaahi founga ko ē mo e ngaahi te tau fai ʻaki ʻetau lotu, ʻoku depend pē ia pe ko e hā e ngaahi, ʻa e tuʻunga ko ē ʻoku te ʻi ai. Ka ʻi he lotu ko eni ʻa Siope, naʻa ne hanga ʻo ʻomai ha ngaahi meʻa mahuʻinga. Naʻe pehē ʻe Siope heʻene lotu, naʻa ku haʻu telefua mei he manava ʻo ʻeku faʻē, pea te u toe ʻalu telefua. Naʻa ne hanga ai ʻo ʻo fakapapauʻi ko ʻene moʻui, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane meʻa ia ʻaʻana ʻi he maama ko eni pea ʻoku ne hanga pē ʻo fakamahino ko e liʻekina ia ko e tuēnoa, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane meʻa ʻe maʻu. Naʻe haʻu hala pē ia, pea ʻoku toe ʻalu hala pē ia. Toe hanga ʻe Siope ʻo fakamahino, ko e foaki ʻe Sihova pea toe toʻo pē ʻe Sihova. Naʻa ne hanga pē ʻo fakamahino mai kiate kitautolu, ko e ʻOtua, ko e pule aoniu ia he maama ko eni. ʻOku ne fai ʻe ia e meʻa kotoa pē fakatatau pea mei hono finangalo pea ʻi he fakaʻosi e lotu ʻa Siope, naʻa ne fakafetaʻi ki he huafa ʻo Sihova. Naʻa ne fakaʻosi ʻaki ia ke fakapapauʻi ʻoku ne kei tui pē ia mo pikitai ki he ʻOtua, pea ʻoku māʻoniʻoni ʻa Sihova pea mo ʻene ngaahi ngāue. Ko e lotu mahuʻinga ia naʻe fai ʻe Siope ke fakamahino, ʻuluaki, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau totonu ʻatautolu ke tau ʻeke ha meʻa, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau meʻa ia ʻakitautolu. Hangē ko ʻene lotu, pea ne hanga ʻo fakamahino, ko Sihova pē ia ʻa e pule aoniu, naʻe foaki, naʻa ne toʻo. Pea ko e fakaʻosi ʻene lotu, naʻa ne fakafetaʻi ai pē ki he ʻOtua, ko e ʻOtua ia ʻoku māʻoniʻoni mo haohaoa. Pea kapau leva te tau lotu, tau ako pē mei he lotu ʻa Siope. ʻO fakatatau pē ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau moʻui, pe ʻoku tau loto mamahi, pe ʻoku tau fiefia. Fakahoko ʻaki ʻetau lotu, pe ʻoku hae hotau kofu, ko e hangē ko Siope. Pea tau hanga leva ʻo ʻomai ʻa e meʻa ʻe tolu ko ē naʻe ʻomai ʻe Siope ʻi heʻene lotu, ko e lēsoni mahuʻinga ia kiate kitautolu. Mālō. Mālō ʻaupito Faifekau. Ko e kiʻi hiva ʻa e kau leka ʻoku pehē, lotu he pongipongi, lotu he hoʻatā, lotu he efiafi, lotu pē ki he tō ʻa e laʻā. Tā ko e tali pē eni ia ki he faingataʻa. Ko ha tangata ʻoku malava. Ko e tali ko ē hotau faingataʻa, ko ha tangata mo ha fefine ʻoku malava ke tali ʻaki e lotu. Pe ko e hā e faʻahinga tuʻunga. Kapau ko e fiefia, pea tali ʻaki e fakafetaʻi. Kapau ko e mamahi, pea tali ʻaki e fakamālō, tali ʻaki e kole, tali ʻaki e hūfia. ʻA ia ko e lotu pongipongi, lotu hoʻatā, lotu efiafi, lotu pē ki he tō ʻa e laʻā. Naʻe fakahoʻata ia ʻe Siope. Ko Siope ia ʻe ʻEletā Lauhingoa. Ko e ʻaho hoko ko ē ʻo ʻetau lēsoni ʻoku tala mai ia, ko e moʻui ʻi he ʻamanaki. Moʻui ē he lotu, moʻui eni he ʻamanaki. Pea ʻoku toʻo mai he loko ko Paula ke fakatatau ʻaki e moʻui he ʻamanaki. ʻEletā, talanoa mai ange ki he mamahi naʻe aʻusia ʻe he ʻaposetolo ko Paula mo e tāpuaki ʻa ʻene moʻui fakakalisitiane. Mālō ʻaupito. Ko e fakakaukau ʻoku ʻomai pea mei he tohi ko eni ʻia 2 Kolinitō vahe 11, veesi 23 ki he veesi 29, pea mo 2 Kolinitō vahe 1, veesi 3 ki he veesi 11. Ko e tokotaha naʻe mamahi lahi taha he Fuakava Foʻou, ʻi he after Jesus ko Paula. ʻIkai ke toe ha taha ia tatau pea mo Paula ʻi he mamahi mo e faingataʻa naʻe fou ai. Fakamoʻoni pē mei he folofola. Te u lau atu e tohi ko ia 2 Kolinitō, vahe 11 veesi 23 mo e veesi 24. ʻOku pehē, ko e kau faifekau ʻa Kalaisi ʻakinautolu, ʻoku ou lea ʻo hangē ha vale, ʻoku ou lahi hake ʻi he ngaahi ngāue lahi ʻaupito. Ko e kamata eni e ngaahi mamahi, ʻi he ngaahi kauʻimaea ʻo lahi ʻaupito, ʻi he nofo fale fakapōpula ʻo liunga lahi hake, pea liunga lahi ʻi he mate. Naʻe liunga nima ʻa hoku haha ʻe he kakai Siu, pea taki 39 ʻa e tā. Veesi 25, naʻe tuʻo tolu hoku teʻia ʻaki ʻa e ngaahi vaʻa ʻakau, pea tuʻo taha hoku tolongaki ʻaki ʻa e maka. Kuo tuʻo tolu ʻeku mate ʻi he vaka, ko e pō mo e ʻaho naʻa ku ʻi he moana. Naʻe aʻu ʻa Paula ia ʻo fehangahangai pea mo e ngaahi tuʻunga, ʻa eni ko e ʻulu e lēsoni, extreme heat. Aʻu ia ki he ngaahi tuʻunga taupotu taha ʻo e faingataʻa pea mo e ʻahiʻahi. Ka naʻa ne fakapapauʻi pē ʻe Paula, ʻe fakamoʻui pē ia ʻe Sihova. Pea ʻoku ʻi ai pē ʻamanaki. Pea ko hono toe fakalea pē ʻo e fakakaukau ko eni, ʻoku ʻi ai e comfort. ʻOku ʻi ai e nonga, pea mo e fiemālie ʻia Paula, ʻi heʻene ʻilo, ko Sihova hono fakamoʻui. ʻA ia ʻoku lave ki ai ʻa 2 Kolinitō vahe 1 veesi 10 pehē, ʻa ia naʻa ne fakamoʻui ʻakimautolu mei he mate lahi ko ia. Pea ʻoku ne kei fakamoʻui, pea ʻoku mau falala te ne kei fakamoʻui pē. ʻA ia ʻoku ʻomai ʻe Paula heni e fakakaukau, ʻa e past, present mo e future. Talamai ʻe Paula, naʻa ne fakamoʻui ʻakimautolu. Pea ʻokú ne kei fakamoʻui ʻa kimautolu. Pea te ne kei fakamoʻui ʻa kimautolu. Kāinga fanongo, naʻe pehē ki he ongo faifekau. Ko e ngaahi faingataʻa ʻoku tau fou mai he ʻaneafi, ko Sihova pē naʻa ne fai hotau fakamoʻui. Ko e hā e tuʻunga e moʻui mo e palopalema mo e faingataʻa ʻoku tau fou he lolotonga ni, ko Sihova pē ʻoku ne kei hanga ʻo fakamoʻui kitautolu. Pea kapau ko e hā e meʻa ʻe hoko mai he kahaʻu, ko e hā hono lahi, ko e hā hono vevela, kapau ʻoku tau falala ki he ʻOtua, ʻe kei fakamoʻui pē kitautolu ʻe Sihova, hangē ko e meʻa ʻoku fakapapauʻi mai ʻe Paula kiate kitautolu he efiafi ni. ʻIkai ko ia pē, talamai ʻe Paula, ka ʻoku lotu mai e kāingalotu maʻana. 2 Kolinitō vahe 1 veesi 11. ʻI he tokoni fakataha ʻa kimoutolu foki ʻi he lotua ʻa kimautolu, koeʻuhi ko e foaki kuo tuku kiate kimautolu ʻi he kau ʻa e tokolahi, ʻe ʻatu ai ʻa e fakafetaʻi ʻe he tokolahi, koeʻuhi ko kimautolu. Mahuʻinga ʻaupito e lotu ʻa e kāingalotu. Lotu maʻa e faifekau, lotu maʻa e ʻeletā, lotu maʻa kinautolu ʻoku fai fatongia ʻi he ngāue, lotu maʻa kinautolu ʻoku siʻi faingataʻaʻia. ʻOku mahuʻinga ʻa e lotu, pea naʻa ke talanoa ki ai ʻi he hiva naʻe toki ʻosi faifekau. Pea ʻoku ʻi ai e lau ʻoku pehē, ko e lotu siʻisiʻi, mālohi siʻisiʻi. Ko e lotu lahi, mālohi lahi. Ko e taʻelotu, hala ke ʻi ai ha mālohi ai. Fakakaukau ʻe hanga ʻe Paula ʻo ʻomai. ʻIkai ngata ai, naʻa ne ʻilo fakapapau, ko e mamahi ʻoku tokoni ke fakasiʻisiʻi ʻene fakafalala ʻiate ia, kae lahi ange ʻa ʻene falala ki he ʻOtua. 2 Kolinitō vahe 1 veesi 9 ʻoku ne poupou mai, talamai, ka naʻa mau ongoʻi kuo tukupau ʻa kimautolu ki he mate, koeʻuhi ke ʻoua naʻa mau falala kiate kimautolu, ka ki he ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne fokotuʻu hake ʻa e mate. Ko e fou he faingataʻa, ke mahino kiate kitautolu, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te tau malava. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia te tau maʻu hano ngeia, mo hano langilangi. Kotoa, kotoa pē ke fakafoki ki he ʻOtua. Fakakaukau hoko, naʻa ne ongoʻi ʻa e fakafiemālieʻi, comfort. Fakafiemālieʻi ʻe he ʻOtua ʻi he ngaahi ʻahiʻahi naʻa ne fou ai. Pea ko e tokoni ia ke nau fakafiemālieʻi ʻa kinautolu ʻoku fou he faingataʻa. 2 Kolinitō vahe 1 veesi 4. ʻA ia ʻoku ne fakafiemālieʻi ʻa kimautolu ʻi heʻemau mamahi kotoa pē, koeʻuhi ke mau faʻa fai ia ke fakafiemālieʻi ʻa kinautolu ʻoku mamahiʻia ʻaki ʻa e fakafiemālie ko ia, ʻa ia ʻoku fakafiemālieʻi ʻa kimautolu ʻe he ʻOtua. Talamai ʻe Paula, ko e hanga ko ē ʻe he ʻOtua ʻo fakafiemālieʻi au, pea u ʻalu leva au ʻo fakafiemālieʻi ʻa kinautolu ʻoku faingataʻaʻia. Ko e taimi ko ē ʻoku tau fou ai he faingataʻa, ʻoku tau experience ʻa e feohi mo e ʻOtua ʻi he faingataʻa ko ia. ʻOku ʻikai ko ha foʻi theory eni ia. ʻOku ʻikai ko ha foʻi meʻa eni ke te fanongo talanoa pē ki ai. Ko e experience, ko e aʻusia ʻa ʻete fou he faingataʻa, pea te feohi mo e ʻOtua. Pea ko ʻete aʻusia ko ē ʻa e feohi mo e ʻOtua ʻi he faingataʻa, te te ʻalu atu leva ʻo tokoni. ʻA ia ko e fakakaukau faʻa lahi hono talanoa ai ʻoku pehē, ʻoku ʻalu hifo e meʻa kotoa mei he ʻOtua. Ko e ʻīmisi eni e kolosi. It's always vertical. Meʻa kotoa pē haʻu mei he ʻOtua. Taimi ko ē ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua e fakamoʻui kiate au, pea u maʻu ʻa ʻene fakamoʻui mo e ʻofa mo e kātaki mo e hā fua, pea toki ʻalu vertical leva ki hoku kaungā fononga ʻa e fakamoʻui pea mo e ʻofa mo e hā fua ko ia ʻoku ʻalu hifo pea mei he ʻOtua. Fakaʻosi ʻaki eni faifekau, ko ʻetau fou he faingataʻa, ko e ʻamanaki lelei ʻoku tau maʻu ʻi he 1 Kolinitō vahe 1 veesi 10 veesi 11. ʻUluaki, ʻi he ʻilo ʻoku fakamoʻui kitautolu ʻe Sihova mei he mate. Ko hono ua, pea te ne hokohoko pē hono fakamoʻui kitautolu. Ko hono tolu, ko e lotu ʻa e kāingalotu ʻoku mahuʻinga. Fakaʻosi ʻaupito eni pea mei he fakakaukau ʻa e kaunanga ʻi heʻene tohi ko e In Heavenly Places, peesi 16. Ko ia ʻoku hokohoko fakafalala ki he ʻOtua ʻi ha kiʻi tui faingofua pē, pea mo e moʻui faʻa lotu, ʻe ʻātakaiʻi ia ʻe he kau ʻāngelo loto langi. Ko ia ʻoku moʻui ʻi he tui kia Sīsū Kalaisi, ʻe fakamālohia pea poupouʻi ke tau ʻa e tau lelei ʻo e tui ʻo puke maʻu ki he moʻui taʻengata. Mālō faifekau. Mālō ʻEletā, mahino ʻaupito e fakakaukau. Tau hoko atu ki he fakakaukau ʻe faifekau. Talanoa mai ange ki he fakatuʻutāmaki ʻo e fehangahangai pea mo e Kalisitiane, ʻi he taimi ʻoku te ongoʻi ai ʻa ʻete fakaʻofa, liʻekina, pea hangē ʻoku te tuēnoa, ko e hā e founga ʻe fakalotolahiʻi ʻaki kitautolu heʻetau pilikimi ʻoku fai ko eni. Mālō ʻaupito faifekau, ʻoku tau fepaki maʻu pē mo e palopalema mo e ngaahi faingataʻa ʻi he fononga fakapilikimi ʻoku tau fai. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga taha pē kiate kitautolu ke tuku pē ʻetau falala ki he ʻOtua. Pea tau ʻilo ʻoku fengāueʻaki ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ia ki he lelei kiate kitautolu. Pea ʻoku tau ʻilo ʻoku fou atu ʻetau moʻui he ngaahi faingataʻa mo e ngaahi palopalema, ʻo hangē ko e ngaahi lēsoni ʻoku tau fou mai ai ki muʻa, ke tau haohaoa ai mo tau maʻu ai ʻa kitautolu ke hangē ko e koula ʻoku haohaoa. ʻI he tohi ʻa ʻUluaki Ngaahi Tuʻi vahe 19, veesi 1 ki he 18, ʻoku ʻomai ai e talanoa ko eni ʻo ʻIlaisiā. Ne hanga foki ʻe ʻIlaisiā ʻo fakapoongi e kau palōfita ʻa Peali. Pea naʻe fiemaʻu ia ʻe Sisipeli, ʻa e hoa ʻo e tuʻi ko ʻĒhapi, ke fakapoongi ʻa ʻIlaisiā. Talamai kiate kitautolu he folofola, naʻe tuʻu ʻa ʻIlaisiā ia ʻo hola. Naʻa ne fakapoongi ʻe ia e kau tangata, kau palōfita tokolahi ʻaupito. Pea ko e fefine eni ʻe taha naʻa ne fakamanamana mai ki ai, kuo tuʻu ia ʻo hola. Pea ʻi he hola ko eni naʻa ne ʻalu ʻo mamaʻo, pea ʻoku talamai he folofola naʻa ne mohe ʻi ha lalo ʻakau. Ka naʻe kei tuli mai pē ʻa e fekumi ʻa e ʻOtua, pea haʻu e ʻāngelo ʻo fafangu ʻa e palōfita, tuʻu hake ʻo kai. ʻOku ou tui taimi lahi tau hoko e palopalema mo e ngaahi faingataʻa, fiemaʻu pē ke tau falala ki he ʻOtua, fiemaʻu pē ke tau tokanga ʻo kai. Taimi niʻihi tau palopalemaʻia e moʻui pea ʻoku ʻikai ke tau toe fiekai kitautolu ia. Pea ʻosi ko ia, toe tō atu e palōfita, toe mohe, fiemaʻu pē ke tau kai, fiemaʻu ke tau mohe, fiemaʻu ke tau inu vai. Talamai ko e vai naʻe ʻoange ʻe he ʻāngelo ke inu ʻe he palōfita. Pea ki hono liunga ua, toe haʻu e ʻāngelo, fafangu atu, tuʻu hake ʻo kai. Pea naʻe toe tuʻu e palōfita ʻo kai, talaange, kai he ko e fiemaʻu ia ke ke mālohi koe, he ko e fonongaʻanga, ko e fonongaʻanga ʻoku lahi. He taimi ko ē naʻe tuʻu ai e palōfita ʻo hoko atu ʻa ʻene fononga, kuo ne mālohi ʻi he mohe pea mo e kai, naʻe folofola leva e ʻOtua kiate ia heʻene fononga. Talaange, ko e hā ē hoʻo meʻa ʻoku fai heni? Tafoki e palōfita, tukuakiʻi, ʻoku ʻikai ke toe ha taha ʻi ʻIsileli ʻe lotu ka koe, kuo tāmateʻi e kau palōfita, ko au tokotaha pē ʻoku toe. Pea ko e ngaahi fepōtalanoaʻaki ko eni naʻe fakahā ai ʻe he ʻOtua, ʻoku kei toe pē ngāue ke ke fai, ʻalu ʻo fakanofo e tuʻi, toe fakanofo mo e palōfita. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga eni ia ʻi he palopalema mo e faingataʻa, fiemaʻu pē ke tau falala ki he ʻOtua, fiemaʻu pē ke tau tokanga ke tau kai mo tau inu, mo tau fepōtalanoaʻaki mo e ʻOtua, feohi mo e ʻOtua. He naʻe ʻilo lelei ʻe ʻIlaisiā e leʻo ʻo e ʻOtua, pea ne talangofua ki ai. Pea ʻoku ou tui ko e lelei taha pē ia ʻi he fepaki mo e faingataʻa he maama ko eni. Ko e falala kakato pē ki he ʻOtua, tatau ai pē pe ko e hā e meʻa te tau fepaki mo ia. He ʻoku ne ikuna ʻe ia, ʻoku ne ʻosi ikuna. Pea te ne ʻomai e ikuna ko ia kiate kitautolu ko ʻene fānau. Mālō. ʻOku mālie ia lahi e fakakaukau ē, ʻEletā mo e Faifekau. Tautefito ki he tuʻu ʻa e palōfita ʻo sio mata. Sio mata he matangi ʻene mālohi. ʻIlaisiā. Sio mata he momomomo iiki ʻa e maka. Sio mata he afi ʻene vela. ʻOku mālie e fakakaukau he ʻoku tuhuʻi pau mai pē ʻe he folofola ia. Ngaahi faingataʻa ko eni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai e ʻOtua ia. Pea toe pehē leva he fakakaukau. Pea hili ange ʻū ni faingataʻa ni. Ko e taupotu taha eni e faingataʻa. Taupotu taha eni e vevela. Pea toki ongo mai kihiʻi leʻo mālie. ʻOku ou kei fakaʻamu pē ke ongo atu ki heʻetau kau ako lēsoni. Neongo e vevela ʻa e faingataʻa, falala pē ki he ʻOtua. He ko e malona hake ʻa e loa, te tau fanongo ki hono kihiʻi leʻo mālie. Moʻoni ʻaupito ʻaupito Faifekau. Tatau ai pē ko e hā hono lahi, tau falala pē. Tau falala pē ki he ʻOtua. ʻAho fakaʻosi eni. ʻĒmeni. Ko e taupotu taha eni e vevela. Ko e mamahi eni ko ē ʻo e faingataʻa ʻoku tau fetaulaki mo ia. Ka ʻingoa. Ko e taimi ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakaʻatā ke te fehangahangai pea mo e ngaahi pole ʻo e moʻui ʻoku vevela faufaua. Ko e hā koā e ʻuhinga ʻoku fiemaʻu ai ke u falala pē kiate ia? Ngalingali ko e ʻOtua ʻoku ʻikai ko ha ʻOtua ʻofa. Mālō ʻaupito Faifekau, kae fai ha lavelave atu ki he fehuʻi. ʻOku ou tui pē ʻoku mou aʻusia pē kāinga fanongo pē ki he ongo Faifekau. ʻI he Taimi ko ē naʻe faʻa hanga he tau mātuʻa, taaʻi ko ē tautolu. Taaʻi au, ʻoku tau fakatokangaʻi he taimi ʻe taha pe ʻoku nau kei ʻofa ko ē tautolu pe ʻikai. Ka ʻi he taimi ʻe taha, ʻoku ʻikai ke ngata pē hono taaʻi ka ʻomai e fuʻu ngāue ke te ʻalu ʻo fai e ngāue ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke mahino ia he taimi ko ia ʻete kei siʻi, kia kita ko e hā e ʻuhinga e ngaahi fuʻu meʻa ko ia. Tā ko ē ko hono teuʻi ʻete moʻui ki he ʻamui. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻi ai e niʻihi kapau naʻe ʻikai ke taaʻi pehē, ke aʻu ia ki he tuʻunga ko ē pehē he lotu. Te toki haʻu kita maʻu fāmili. Tā ko ē naʻe teuʻi kita mei he ngāue ko ia ʻe heʻete tamai pea mei ʻapi ki he tauhi ʻaki hoto fāmili mo e hā fua e ngaahi fatongia ʻoku te aʻu ki ai ʻi he fonongaʻanga ko eni. Ka ko e fakakaukau ko ē ʻomai he fehuʻi, ʻa e hanga ko ē he ʻOtua ʻo fakaʻatā e ngaahi faingataʻa pehē ni. Pea mo e fehuʻi ʻomai, ʻoku kei ʻofa nai e ʻOtua ʻia tautolu he aʻu ʻa e faingataʻa ʻo vevela aʻu ki he taupotu taha pē pe ʻikai. Mou ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ia ʻoku hoko mai ʻi he moʻui ko eni. ʻIkai pē ke ʻi ai ha tali ia ki ai. Pea ʻoku ʻikai pē ke tau mahinoʻi ʻe tautolu e meʻa. ʻOku ʻi ai pē taimi ʻoku ʻi ai e kiʻi mahino lekeleka. Ka ʻoku ʻi ai e taimi lahi ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ia ʻoku misiteli ia kia kitautolu faʻahinga ʻo e tangata. Pea ʻoku ʻomai leva ʻe Paula ʻa e fakakaukau ʻa e tali ki he veiveiua ko eni ʻa 2 Kolinitō vahe 4 pea mo e veesi 5 ʻo pehē: Ko ia ʻoua naʻa fakamaau ha meʻa ʻi he teʻeki hoko hono kuonga. Pea ʻoua ke hoko mai ʻa e ʻEiki, ʻa ia te ne ʻomi ki he maama ʻa e ngaahi meʻa fufū ʻo e poʻuli. Pea te ne fakahā ʻa e ngaahi filioʻi ʻo e loto, pea ʻe toki maʻu ai ʻo takitaha kotoa pē ʻa e fakamālō pea mei he ʻOtua. Toe ʻomai pē ʻe Paula toe tali ʻe taha ʻi he 2 Kolinitō vahe 13 veesi 12, pehē: He ko eni, ʻoku tau fakaʻasiʻasi ʻi he sioʻata fakapōpōʻuli. Ka ʻe ʻi ai ʻa e mata ki he mata, ʻoku ou ʻilo fakakonga eni. Ka te u ʻilo ai, ʻio, ʻo hangē ko hono ʻiloʻi au. Talamai ʻe Paula, ka ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku hoko, ʻoku ʻikai te ke hanga ʻo mahinoʻi, ʻoku ʻikai te fai fakamaau tautolu ia. ʻE toki ʻi ai e ʻaho ʻe hoko mai e ʻEiki, ʻoku tau sio ʻi he sioʻata fakapōpōʻuli. Ka ʻi ai e ʻaho te tau sio mata ki he mata ki he ʻEiki, ʻi he ʻapi ko ia ʻoku ne hanga ʻo teuteuʻi. Pea te tau toki fehuʻi kiate ia. Pea te ne toki fakamatala kiate kitautolu ʻa e ngaahi meʻa naʻe misiteli ʻi he moʻui ko eni. Ka ʻi he lolotonga ni ʻe ʻikai fuʻu mahino kiate kitautolu ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku hoko mo e ngaahi ʻahiʻahi mo e ngaahi faingataʻa vevela ko ē ʻoku tau hoko kiate kitautolu. Fiemaʻu ia ke tau moʻui pē ʻi he tui mo e ʻilo ʻoku tokangaekina kitautolu ʻe he ʻEiki he lolotonga e faingataʻa. Pea hanga leva ʻe he palōfita ko ʻAisea ʻo toe fakahoʻata pe toe huluʻi mai e fakakaukau ko eni ke toe mahino ange kia koe pea mo au he taimi ʻoku tau aʻu ai ki he faingataʻa taupotu taha e moʻui ko eni. ʻAisea vahe 43 veesi 1 ki he 7, ka te u ʻomai pē veesi hono 2, ʻoku pehē: ʻO ka ke ka ʻalu ʻi he vai, te u ʻiate koe. Pea ʻi he ngaahi vaitafe, ʻe ʻikai te ke melemo ai. ʻO ka ke ka ʻalu ʻi he afi, ʻe ʻikai te ke vela, pea ʻe ʻikai ʻalu hake ʻiate koe ʻa e ulo ʻo e afi. Ko e foʻi fakatātā eni ki he faingataʻa kakaha. Tatau ai pē ko e hā te tau fetaulaki mo ia, talamai ʻe ʻAisea, te u ʻiate koe, ko Sihova ia. Naʻe fou e fānau ʻa ʻIsileli ʻi he Tahi Kulokula, fou ʻi he vai Soatani. Naʻe taki pē nautolu ʻe he ʻOtua ʻo aʻu ki he fonua talaʻofa. Pea ʻoku ne ʻomai e fakakaukau tatau ʻi he lēsoni kimuʻa pē, ʻi he kamataʻanga lēsoni ʻuluaki, ki he tauhi sipi ʻi he Saame 23. Ka ko e fehuʻi, ko e hā ʻoku hanga ai ʻe he ʻOtua ʻo tuku tautolu pe fakaʻatā tautolu ke tau aʻu ki he faingataʻa taupotu taha? Ko e hā ʻoku ʻikai ke ʻomai pē ha kiʻi faingataʻa siʻisiʻi pē, pea feʻunga, ka ʻoku ʻave pē ʻo aʻu ki he taupotu taha? ʻUluaki eni, ko hono ʻuhinga eni. ʻOku ʻikai ʻuhinga e ʻOtua ia ke fakaʻauha tautolu ai, ka ke hamusi tautolu pea mei he angahala. Ko e fakakaukau e lēsoni ʻo e uike atu, naʻe talamai ko ʻetau fou ko ē he temptation mo e faingataʻa, we don't have to get burned. Kae purify kitautolu he faingataʻa ko ē. ʻOku talamai heni, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga e faingataʻa ʻoku tau fou ai ke tau ʻauha ai, ka ke hamusi tautolu pea mei he angahala. Fakakaukau hono ua, ʻoku ʻikai ʻuhinga ke tau faingataʻaʻia, ka ke tau tupulekina, pea mo fai ai hotau fakahaohaoa. Ko e ʻuhinga ia ʻoku fakaʻatā ʻe he ʻOtua ʻa e faingataʻa taupotu taha ke tau fou. Pea ko e fakakaukau hono tolu, he ʻikai tuku ke tau liʻekina, Ka te ne hanga pē ʻo tokangaekina kitautolu. Ko e fakakaukau ia fakaʻosi ʻo e ʻaho ko ia. Manatuʻi maʻu pē, ʻoku tau kau mo Sihova, ʻoku ʻiate kitautolu, tatau ai pē pe ko e hā ʻoku tau fou ai. Mālō. Ko e konga fakaʻosi eni ʻetau lēsoni pea ʻe ʻange faifekau. ʻUhinga ko e meʻa fakaaʻusia, ka ʻoku ou tui ʻoku ʻikai ha taha totonu ange ke ne talanoa ki he aʻusia he ngaahi faingataʻa ʻo e fonongaʻanga. Mo ha kiʻi lēsoni pē ke vahevahe mai kau. Ko ʻene hili pē ia, faifekau, ʻoku ou fakaʻosi au ʻetau lēsoni. He ʻoku hiko ʻetau taimi, pea ke teuteu mai pē ke lotu tuku maʻatautolu. Vahevahe mai hoʻo aʻusia faifekau. ʻOku ou tui ko e fehuʻi ko eni, ko e fehuʻi ʻoku tali ia ʻe Tēvita ʻi he tohi ʻa Saame 103 veesi 13 mo e 14. Talamai, hangē ʻoku manavaʻofa ʻa e tamai ki heʻene fānau, ʻoku pehē ʻa e manavaʻofa ʻa Sihova kiate kinautolu ʻoku nau manavahē kiate ia. He ʻoku ne ʻiloʻi hotau anga, ʻoku ne manatu ko e efu pē ʻa kitautolu. Ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafioʻi ko kitautolu, ko e efu pē kitautolu. Pea ʻoku ne hanga ʻo fakaʻatā he taimi lahi e ngaahi faingataʻa mo e mamahi. ʻOku ne hanga he ngaahi faingataʻa mo e mamahi ʻo e fonongaʻanga ʻo ne fakamanatu kiate kitautolu ʻa e ʻOtua pea ke tau foki mo tuʻu maʻu ʻi he ʻOtua. ʻOku ou talamai ko ē ki he aʻusia, taimi, ʻoku ou manatu he taimi niʻihi naʻe ʻikai ke u fuʻu loko tokanga ai ki he lotu. Pea naʻa ku fepaki ai he meʻalele. Pea ko e fepaki ko ia ʻoku hangē pē ʻoku folofola mai ʻa Sihova, talamai tokanga ki he lotu. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa mahuʻinga ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻatā ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē kiate kitautolu. ʻOku ʻikai ko ha ʻuhinga ke tau lavea ai. Ka ko hono ʻuhinga pē ʻa e ʻOtua ia ke fafangu kitautolu ke tau ʻā mo tau foki kiate ia. Talamai he folofola, talamai ʻe Paula ʻi he ʻuluaki Kolinitō vahe 10 veesi 13. ʻOku ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ia ʻo ʻahiʻahiʻi kitautolu ʻi ha ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke malava ke tau hanga ʻo matuʻuaki. Ka ʻoku hanga pē ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai ngaahi ʻahiʻahi kotoa pē, fakatatau pē ki he meʻa ko ē te tau lava. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua ʻofa. ʻOku ne kei ʻofa pē kiate koe faifekau, pehē ki he ʻeletā. Tatau ai pē pe ko e hā e fonongaʻanga naʻa tau fononga mai ai. He ko e ʻOtua ia naʻa ne ngaohi kitautolu, pea ne toe pekia ke fakatau kitautolu, pea ʻoku ne ʻaloʻofa lahi. Faʻa talamai heʻetau lēsoni he ʻaho ni ʻoku ne felei ʻa e ngaahi hala ʻe niʻihi, pea ne fakaʻatā e ngaahi palopalema. Ko e ʻuhinga pē ke tataki kitautolu ke tau hanga kiate ia, mo ʻofa lahi kiate ia. Mālō. Mālō ʻaupito faifekau, mo e ʻeletā ʻi he tākiekina lēsoni he ʻaho ni. ʻOku ou mahuʻingaʻia pē he quotation ʻa e peni ʻa e kaunanga he Fakamoʻoni ki he Ngaahi Siasi volume 5. Peesi 315 ki he 319, ke u fakaʻosi ʻaki ʻetau lēsoni. Ke toʻo pē kiʻi konga siʻi ko eni. ʻOku pehē: ʻOku faʻa fakamaʻa maʻu pē ʻe he ʻOtua hono kakai ʻi he fōnise afi ʻo e mamahi. Ko ia ia, ʻi he vela ʻo e fōnise afi, ʻoku ne fakamavaheʻi ai ʻa e ʻuli ʻo e koula mei he koula moʻoni ʻo e ʻulungaanga ʻo e Kalisitiane. Sai, ngata ki he fakakaukau ia ai. Ke u fakamahinoʻi pē ʻa e lēsoni ko ē ʻaho ni. Naʻa faifai ʻoku tau hanu pea tau lāunga he ngaahi faingataʻa vevela ʻoku tau fetaulaki mo ia. Ua. Fakamoʻoni pē ki he Ngaahi Siasi volume 5 peesi 316. Kapau kuo tauhi ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ui ai ʻa kitautolu ke tau matuʻuaki e ngaahi ʻahiʻahi, tuku ke tau tali e kolosi mo inu ʻi he ipu ʻo e mahi, ʻikai ko e melie. Manatuʻi ko e nima ia ʻo e Tamai ʻoku ne puke mai koe ke faʻaki pē ki hono fatafata he te ke malu ai. ʻOku ou fakatauange hoko e lēsoni ʻoku tau vahevahe he uike ni, ʻo tāpuaki kiate kinautolu fānau. Faifekau, fai ʻetau lotu ke fakaʻosi ʻaki e lēsoni. Mālō. ʻEtau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, mau fakamālō he faingamālie ʻoku mau maʻu ke mau toe talatalanoa ai pea mo ako mei hoʻo folofola. Mau lotu ia tuku muʻa ke hoko e folofola ko eni ke ʻaonga kiate kimautolu, kae pehē kiate kinautolu ʻoku nau fanongoa homau leʻo ʻi he ngaluope. Tuku ke hoko ʻa e folofola ko e maama pē hangē ko hoʻo folofola ke huluhulu kimautolu ʻi he ngaahi hala ʻoku mau fou ai. Pea neongo pē ʻoku hoko ʻa e faingataʻa mo e palopalema, ka ko e ngaahi meʻa pē ia ke ngāue ki he lelei maʻa kimautolu, ke fakalahi ange ʻemau tui mo ʻemau ʻofa kiate koe. Fai tāpuekina kimautolu ʻi he houa ko eni ʻia Sīsū ko ho ʻAlo ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō lahi atu ki he ʻoku mo tau kāinga ʻi he fanongoa ʻetau polokalama ako folofola. Fakamālō ki he kakai faifekau, kae ʻumaʻā e ʻeletā, ʻi he kau fakataha ʻi he vahevahe ʻo e lēsoni ʻo e uike ni. Fakaafe atu taimi tatau pē uike kahaʻu, pea mo e lēsoni hono ono, ki hono fakahinohino, pea mo hono tokonia, pea mei he kau tamai ʻo e ʻEiki tākiekina. Mālō ʻaupito, mou meʻa ā, tau toki felongoaki.